A ivola i Isikeli na parofita, wase e 21. A sa yaco tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo rai mada vaka ki Jerusalemi, ka vakatauca na nomu vosa ki na veiyasana tabu, ka parofisaitaka na ka ca ki na vanua ko Isireli, ka kaya ki na vanua ko Isireli, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, ko i au na nomu meca, ka'u na ucuna na noqu iseleiwau mai na kena taga, ka muduki ira tani na yalododonu kei ira na tamata ca era tiko vei iko. Ia, ni'u na muduka tani vei iko na yalododonu kei na tamata ca, ena ucu kina na noqu iseleiwau mai na kena taga, me taya na tamata kece ga mai na mataniceva ka yacova na matanitokalau. Me ra kila na tamata kece ga ni sa i au ko Jiova, ka'u sa ucuna na noqu iseleiwau mai na kena taga, ka na sega ni dara tale kina. Ia ko iko na luve ni tamata, mo vutugu kina, me vaka sa ra musu na tolomu. Ia mo vutugu ena rarawa e matadra. Ia ni ra sa kaya vei iko, A cava ko sa vutugu kina? Mo qai kaya, Ena vuku ni dua na irogorogo ni sa voleka mai. Ia ena waicala na loma ni tamata kece ga, ka na wadamele na ligadra kece ga, ka na cegu oca na yalodra kece ga. Ia ena vaka na wai na duru dra kece ga. Raica, sa lako tiko mai, ka na vakayacori, sa kaya na Turaga ko Jiova. Sa yaco tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo parofisai mada, ka kaya, Sa vosa vakaoqo ko Jiova, mo kaya, A iseleiwau, a iseleiwau, sa vagata tu, a sa soloti tale ga. Sa vagata tu me ia kina na veivakamatei vakaidina. Sa soloti oti me sa makamaka-livata. Me marautaki li na kena kauti na luvequ oqori sa beca na kau kece ga? A sa solia ko koya me soloti, me sa tauri. A ka oqo sa vagatataki kina na iseleiwau, ka sa soloti, me soli ki na ligana na dauveivakamatei. Mo tagi ka qoqolou, ko iko na luve ni tamata, ni na tauci ira na noqu tamata, ena tauci ira kece ga na turaga ni Isireli, ena tauci ira na noqu tamata na rerevaka na iseleiwau. O koya oqo mo lali dibi kina, ni sa qai yaco mai na veivakatovolei, ka na vakaevei kevaka ena beca tale ga na kuita? Ena sega tale, sa kaya na Turaga ko Jiova. Ia ko iko na luve ni tamata, mo ia kina na parofisai, ka tavia vata na ligamu, ka me ia vakarua na iseleiwau, ka vakatolu na kedra iseleiwau na moku. Sa i koya oqo na kedra iseleiwau na turaga e moku, ena curu yani vei ira ki na nodra loqi. Ka'u sa vaqara na iseleiwau rerevaki ki na nodra matamata-ni-koro kece ga, me waicala kina na lomadra, ka me vakalevutaki na kedra veivakarusai. Io, sa makamaka-livata mai, ka soloti tu me ia kina na veivakamatei. Mo lako vaka se vaka, ki na imatau se na imawi, ki na yasana ga sa qara vakadodonu ki na matamu. Ia ko i au tale ga, ka'u na tavia vata na ligaqu, ka vakaotia mai na noqu cudru, ko i au ko Jiova ka'u sa cavuta. A sa vosa tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, O iko tale ga na luve ni tamata, mo lesia e rua na sala, me lako yani kina na iseleiwau i tui Papiloni. Me dua bau ga na vanua me vu mai kina ruarua. Ia mo lewa e dua na tikina, me sa tekivu kina na sala ki na koro. Ia mo lesia e dua na sala, me yaco kina na iseleiwau ki Rapa, na nodra koro na kawa i Amoni, kei Juta tale ga, mai Jerusalemi na koro vakabai. Ni sa tu ko tui Papiloni ena basogo ni salatu, ni sa basoga rua, me ia mada na veidigidigiyaka. Sa vakayavalata na gasau, sa taroga na matakau, sa dikeva na yate ni manumanu. Ena ligana imatau sa tu na madigi kei Jerusalemi, me lesi ira na turaga ni valu, me dala ga na gusudra ni sa ia na veivakamatei, me tabalaka na domo ni kaila, me viritura na itukituki ni bai ki na matamata-ni-koro, me viria na suva, me tara na vale ni valu. Ia ena yaco me sa dua na madigi vakailasu vei ira era sa bubului oti. Ia sa vakananuma ga ko koya ki na nodra caka cala, me ra sa tauri. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, Ni dou sa kitaka na nomudou caka cala me sa nanumi, ni sa vakavotui mai na nomudou talaidredre, ka sa kilai na nomudou ivalavala ca ena nomudou cakacaka kece ga. Io, ena vuku ni dou sa nanumi, dou na tauri kina ena liga. Ia ko iko na turaga ni Isireli, na tamata be ka ca, a sa yaco na kemu siga, me tini kina na caka cala, sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova. Mo luvata tani na isala dina, ka kauta tani na isala vakatui. Ena sega ni koyakoya tiko O koya sa vakasivoi mo toroya cake, kei koya sa levu cake mo vakasivoya. Au na vukica, io vukica, io vukica. Ia ena segasega tale, ka me lako mada mai ko koya sa dodonu me nona, ia kau na solia vua. Ia ko iko na luve ni tamata, mo ia na parofisai ka kaya, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova ena vukudra na kawa i Amoni, kei na nodra veivakalialiai, ia mo kaya, Ai seleiwau, ai seleiwau, sa ucu tu me ia na veivakamatei. Sa soloti vakalevu sara me sa makamaka livata. Ni ra sa raica tiko na ka wale me nomu, ni ra ia tiko na cakamana vakailasu me nomu, me ra vakabalei iko ki na domodra na moku. Era tamata ca, ka sa yaco na kena siga, me tini kina na nodra caka cala. Meu vakasuka li ki na kena taga, ena yasana ko a buli kina, io, ena vanua ko a sucu kina, sa i koya ga kau na lewai iko kina. Ia kau na sovaraka vei iko na noqu cudru, kau na uvuci iko ena bukawaqa ni noqu cudru, ka soli iko ki na ligadra na dauvakacaca, era dau kila na veivakarusai. Ko na kena buka me bukani kina na bukawaqa, ia na kemu dra ena tu ga ena loma ni vanua. Ko na sega ni nanumi tale, ni sa i au ko Jiova kau sa cavuta. Wase 22. Sa yaco tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ia ko iko, na luve ni tamata, ko na sega li ni lewa, ko na sega li ni lewa na koro oqo, sa dau vakadave dra, ka vakatakila vua na nona ivalavala vakasisila kece ga? Mo qai vaka, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Na koro oqo sa vakadavea kina na dra, me yaco kina na kena gauna, ka sa cakava e so na matakau me ca kina ko koya, ka ni sa vakadukadukalitaki kina. Ko sa cala ena nomu dra ko sa vakadavea, ko sa vakadukadukalitaki iko kina tale ga na nomu matakau ko sa cakava. Ia ko sa vakavolekataka na kemu gauna, ka sa yacova na kemu yabaki. O koya oqo kau sa soli iko kina mo vakalialiai ena veimatanitu tani, ka mo dredrevaki ena veivanua kece ga. O ira sa voleka vei iko kei ira era sa yawa vei iko, era na dredrevaki iko. O iko sa dau rogorogo ca ka dau vakararawataki. Raica, o ira kece ga na turaga ni Isireli era sa dui tiko vei iko, me vaka na ka era sa dui rawata era sa vakadavea na dra. Ko ira era sa tiko vei iko era sa beca na tamadra kei na tinadra, ka ra sa vakasaurarataki ira na nomu bulagi, ka ra sa vakararawataka na luveniyali kei ira na yada era tiko vei iko. Ko sa beca na noqu ka tabu, ko sa vakacacana na noqu siga tabu. Era sa tiko vei iko na tamata daukakase, era vakadavea kina na dra. Ka ra sa kana voli ena nomu veiulunivanua, ka ivalavala vakavelavela ena kemu maliwa. A nodra luvawale na tamadra era sa vakaraitaka, ka ra sa kucuva na yalewa era sa tawase, ni ra sa sega ni savasava ena kemu maliwa. Ia e dua sa kitaka na ka vakasisila kei na watini kai nona, ka dua tale sa vakadukadukalitaka vakaca na vugona yalewa, ka dua tani tale ena kemu maliwa sa kucuva na ganena, na luve ni tamadrau. Ka so era taura na iyau me kena isau ni nodra vakadavedra, ka ko sa taura na ivoli ni ka e kerei kei na kena ikere. Ia ena nomu yalo kocokoco ko sa taura vakaukauwa na nodra iyau na kai nomu, ka ko sa guilecavi au, sa kaya na Turaga ko Jiova. Ka raica, kau sa tavia vata na ligaqu ena vuku ni nomu iyau ni kocokoco ko sa rawata, ena vuku tale ga ni kedra dra na kai nomu sa bale vei iko. Ena dei beka na lomamu, se kaukauwa na ligamu, ena gauna kau na tarai iko kina? Oi au ko Jiova, kau sa cavuta, kau na cakava tale ga. Ia kau na vakasivi kemudou ki na veimatanitu, ka dui biubiuti kemudou ki na veivanua, ka vakaotia tani na nomu dukadukali mai vei iko. Ko na qai vakavelavelataki e matadra na veimatanitu, ia ko na kila ni sa i au ko Jiova. A sa yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, sa yaco na mataqali Isireli me de ni kaukamea vei au. Ko ira kece era sa parasa wale ga, ka tini, ka aironi, ka uma, ena loma ni lovo, io, era sa de ni siliva. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, Ni dou sa yaco kece ga mo dou de ni kaukamea, raica, au na soqoni kemudou kina ki na loma i Jerusalemi, me vaka era sa kumuna vata na siliva kei na parasa, kei na aironi, kei na uma, kei na tini, ki na loma ni lovo. Me uvuca kina na kena bukawaqa, me vakawaicalataki. Au na soqoni kemudou vakakina ena noqu cudru kei na noqu lesa, kau na qai biuti kemudou kina, ka vakawaicalataki kemudou. Io, kau na vakasoqoni kemudou, ka uvuci kemudou ena bukawaqa ni noqu cudru, mo dou vakawaicalataki kina, me vaka sa vakawaicalataki na siliva ena loma ni lovo. Dou na vakawaicalataki vakakina, ia dou na kila ni sa i au ko Jiova, ka sovaraka na noqu cudru vei kemudou. A sa yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo kaya vei koya, Sa i iko na vanua sa sega ni vakasavasavataki, se sa tau kina na uca ena siga ni cudru. Sa dua na nodra vere na parofita e loma ni koro, me vaka na laioni e tagi ni sa dresulaka na kena. Era sa kania na yalo ni tamata, era sa taura na iyau kei na ka talei. Era sa vakalevukataka na kena yada. O ira na nona bete era sa vakacacataka na noqu vunau, ka vakacacana na noqu ka tabu. Era sa vakatautauvataka na ka sa tabu kei na ka sa sega ni tabu, kei na ka sa sega ni savasava kei na ka sa savasava. Ka ra sa tabonaka tale ga na matadra mai na noqu siga tabu. Ia kau sa vosa vakacataki vei ira. O ira na kena turaga era sa vaka na wolifa e dresulaka na kedra, me ra vakadavea na dra, me vakarusa na yalo, me ia na veikoveraki. Ia ko ira na kena parofita era sa boroi ira ena iboro ca, ni ra sa raica na ka wale, ka ia na cakamana vakailasu vei ira, ka vaka, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, ia ko Jiova sa sega ni vosa kina. O ira na lewe ni vanua era sa ivalavala vakaukauwa, ka ia na veikoveraki. Era sa vakararawataki ira tale ga na dravudravua kei na luveniyali. Io, era sa vakasaurarataki ira na vulagi vakatawadodonu. Ia kau a qara vei ira e dua na tamata, me cakava na bai ni were, ka tu ena tiki ni bai e basuki me soro vei au ena vuku ni vanua, meu kakua ni vakarusa. Ia kau sega ni kunea e dua. O koya oqo kau sa sovaraka kina vei ira na noqu cudru, kau sa vakarusai ira ena bukawaqa ni noqu cudru, kau sa sauma ki vei ira na nodra ivalavala, sa kaya na Turaga ko Jiova. Wase 23. Sa yaco tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, sa lewe rua na yalewa, e rau tina vata. Ka rau sa ia na dautagane mai Ijipita, ni rau sa gone yalewa tiko e rau sa ia na dautagane. Sa bikai mai kea na sucudrau, io, mai kea sa rau tabaka na matanisucudrau vagone yalewa. Ia na yacadrau ko Aola, sa qase vei rau, kei Aolipa na tacina. A rau a noqu ga, ka rau vakasucuma na luvedrau tagane kei na luvedrau yalewa. Ia na yacadrau ko Samaria ko Aola, ia ko Jerusalemi ko Aolipa. Ka sa ia na dautagane ko Aola, ni sa noqu tiko, ka sa domoni ira na nona itau, na kai Asiria era tiko voleka. Era vakaisulu ena isulu pelu, ka kapiteni ni valu kei na turaga era lewa. Era cauravou vinaka kece ga, ka dau vodo ose, ia sa soli koya me ia na veibutakoci kei ira. Era gone digitaki kece ga ni Asiria, kei ira kece tale ga sa gagano kina ko koya. Sa vakadukadukalitaki koya kei na nodra matakau kece ga. Ia sa sega ga ni biuta na nona dautagane mai Ijipita, ni ra a moce kaya ni sa gone yalewa ko koya. Ka ra tabaka na sucuna vagone yalewa, ka sova vua na nodra dauyalewa. O koya oqo kau sa soli koya kina ki na ligadra na nona itau, ki na ligadra na kai Asiria, sa gagano kina ko koya. Ko ira oqo era sa vakaraitaka na nona luvawale, ka ra sa kauta na luvena tagane kei na luvena yalewa, ka ra sa vakamatei koya ena iseleiwau. Ka sa rogo kina na yacana vei ira na yalewa ena vuku ni veicudruvi sa ra ia vua. Ia ni sa raica ko tacina ko Aolipa, sa qai ca vakalevu cake vei rau ko koya ena nona daugagano. Ia na nona dautagane sa qai levu mai, ka lailai na nona dautagane na tuakana. Sa dau domoni ira na gone ni Asiria ko koya, na kapiteni ni valu, kei na turaga era lewa. Era tiko voleka, ka ra sa vakaisulu vakaiukuuku sara, ka dau vodo ose, ka ra cauravou vinaka kece ga. Au a qai raica ni sa vakadukadukalitaki ko koya, ni rau sa ivalavala vata ga. Ni sa vakaikuritaka ko koya na nona dautagane, ni sa qai raica ko koya na tagane era volai e na lalaga ni vale. Io, na kedra ivakatakarakara na kai Kalitia era volai e na igumu. Sa vauci na tolodra e na ivau, ka vakaisalataki e na isala veivolavolai na uludra. Era rairai vakaturaga kece ga, me vakataki ira na gone ni Papiloni mai Kalitia, na vanua era sucu kina. Sa domoni ira sara ko koya ni sa qai raici ira, ka sa vakatadomata vei ira ki Kalitia. A ra sa qai lako mai vua ko ira na gone ni Papiloni ki na imocemoce ni loloma, ka vakadukadukalitaki koya e na nodra dauyalewa. A sa vakadukadukalitaki kina ko koya, ka sa vuki tani mai vei ira na lomana. Ia sa vakaraitaka vakaoqo ko koya na nona dautagane, ka vakatakila na nona luvawale, ka sa qai vuki tani mai vua na lomaqu, me vaka ni sa vuki tani na lomaqu mai vua na tuakana. Ia ka sa vakalevutaka tiko na nona dautagane, ni sa vakananuma ko koya na gauna sa gone yalewa kina, ka ia na dautagane mai na vanua ko Ijipita. Ni sa domoni ira ko koya era nodra itau, na lewedra sa vaka na lewe ni asa, ka sa vaka na kedra ivurevure na ose na kedra ivurevure. Ia ko a vakananuma vaka kina na nomu ivalavala velavela, ni ko a gone, ni ra tabaka na sucumu mai Ijipita e na vuku ni sa mate ni sucu vagone yalewa. O koya oqo ko iko, Aolipa, sa kaya kina na Turaga ko Jiova, raica, au na vakauqeti ira na nomu itau me ra vala kei iko. O ira sa vuki tani kina vei ira na lomamu, ia kau na kauti ira mai na veiyasana kece me ra vala kei iko. Ko ira na kai Papiloni, kei ira kece na kai Kalitia, ko Pikoti, kei Soa, kei Koa, kei ira vata kece ga na kai Asiria, era cauravou vinaka kece ga. Na kapiteni ni valu kei na turaga era lewa, na turaga levu ka rogo, era vodo ose kece ga. Ia e na lako mai na kemu ivalu era vakaiyaragi, kei na qiqi ni valu, kei na qiqi ni yaya, kei na ivavakoso e lewe vuqa, era na tuvai ira vakaivalu, ka me vakavolivoliti iko, ka ra na vakaisasabai, ka vakaivakaruru, ka vakaisala ni valu. Ia kau na solia vei ira me ra lewa, ka ra na lewai iko me vaka na nodra lewa. Ia kau na tuva na noqu vuvu me kemu ivalu, ka ra na valavala vakararawa sara vei iko. Era na cebeta laivi na ucumu kei na daligamu. Ia na nomu kawa sa vo era na bale e na iseleiwau. Era na kauti ira na luvemu tagane kei na luvemu yalewa. Ia na nomu kawa e vo era na vakamai e na bukawaqa. Ka ra na luvata tani vei iko na nomu isulu, ka kauta tani na kemu iyaya vakaiukuuku. Ia oqo kau na vakaotia kina vei iko na nomu ivalavala velavela, kei na nomu dautagane e kau mai na vanua ko Ijipita. Ko na sega kina ni ta cake vei ira, io, ko Ijipita, ko na sega ni nanuma tale kina. Ni sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, raica, au na soli iko ki na ligadra na tamata ko sa cata, ki na ligadra sa vuki tani vei ira na lomamu, ka ra na kitaki iko e na yalo ca, ka kauta tani na ka kece ko sa oca kina, ka laivi iko mo luvawale ka luveniyali. E na vakaraitaki tale ga na nomu luvawale ni dautagane, ia na nomu ivalavala velavela kei na nomu dautagane. Au na cakava vei iko na ka oqo, ni ko sa muri ira na veimatanitu tani, mo dautagane vata kei ira, ka ko sa vakadukadukalitaki e na nodra matakau. Ko sa muria ga na ivalavala ni tuakamu. O koya oqo kau na solia kina na mena bilo ki na ligamu, sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova. A mena bilo na tuakamu ko na gunuva, ka sa titobu ka levu. Ko na dredrevaki ka vakalialiai. Sa dua na bilo tawa sara. Ko na vakamamautaki e na mateni kei na rarawa, e na bilo ni veivakidacalataki kei na veivakarusai, e na mena bilo na tuakamu ko Samaria. Ia ko na gunuva ka vakamata sara, ko na vorolaka tale ga na kena icaca. Ia na sucumu ko na cavuka, niu sa cavuta, sa kaya na Turaga ko Jiova. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, ni ko sa guilecavi au, ka vakanadakui au, me yaco vei iko na kena isau ni nomu ivalavala velavela kei na nomu dautagane. Sa kaya tale vei au ko Jiova, ko iko na luve ni tamata, ko na sega beka ni lewai Aola kei Aolipa? Io, mo tukuna vei rau na nodrau ivalavala vakasisila, ni rau sa ia na dautagane. A dra tale ga sa tu e na ligadrau, rau sa ia tale ga na dautagane ki na nodrau matakau. A luvedrau tagane tale ga, e rau vakasucuma vei au, e rau sa vakacabora e loma ni bukawaqa me vakayavuna. A ka tale ga oqo e rau sa cakava vei au, e rau sa vakavelavelataka na noqu vale tabu e na siga ko ya, ka vakacacana tale ga na noqu siga tabu. Ka ni rau a vakacabori rau oti na luvedrau ki na nodrau matakau, e rau sa qai lako mai e na siga dina ko ya ki na noqu vale tabu me vakavelavelataka. Io, sa vakaoqo na ka e rau sa cakava e na noqu loma ni vale. Ia oqo tale ga, ni dou a talakitaki ira na tamata era tiko vakayawa, ka vakatadomata vei ira, ka raica, era sa lako mai, ko sa qai vakasilimi iko e na vukudra, ka gumuta na matamu, ka vakaiukuukutaki iko e na iyaya ni ukuuku, ka sa tiko e na imocemoce vakaturaga, ia na tepeli sa vakarau tu e matana. Ko sa viritura kina na noqu ka boi vinaka kei na noqu waiwai. A domodra tale ga na lewe vuqa era wele tiko sa tiko kaya. Ia na tamata wale kei na daumateni era sa kau vata mai, mai na veikau, ka ra daramaka na qato ki na ligadra, ka vakaisalataki ira e na isala vakaiukuuku. Au a qai kaya e na vukuna sa madra e na dautagane, era na qai ia li na veibutakoci kei koya oqo? Ia era sa curu vua, me vaka era curu vua na yalewa sa ia na dautagane. Io, sa vakaoqo na nodra curu vei Aola kei Aolipa, ko i rau na yalewa velavela. Ia ko ira na tamata yalododonu, era na lewai rau me vaka era lewai ko ira na yalewa dautagane, kei ira na yalewa sa vakadavedra, ni rau sa yalewa dautagane, ka sa tauvidra tale ga na ligadrau. Ni sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, au na kauta cake mai ki vei rau e dua na ivavakoso, ka soli rau me rau kau tani ka vakacacani. E na vakaviriki rau tale ga e na vatu ko ira na ivavakoso, ka suvaki rau e na nodra iseleiwau. Era na vakamatea tale ga na luvedrau tagane kei na luvedrau yalewa, ka ra na vakama na nodrau veivale. Ia kau na muduka tani vakaoqo na ivalavala velavela mai na vanua, me ra vakavulici kece kina ko ira na yalewa, me ra kakua ni muria na nodrau ivalavala velavela. Ia era na sauma vei kemudrau na nomudrau ivalavala velavela, e na tau tale ga vei kemudrau na isau ni valavala ca ni nomudrau matakau. Ka drau na kila ni sa i au na Turaga ko Jiova. Wase 24. Sa yaco tale vei au na vosa i Jiova e na ikaciwa ni yabaki, e na ikatini ni vula, e na ikatini ni siga ni vula, ka vaka, ko iko na luve ni tamata, mo vola me tu vei iko na yaca ni siga. Na siga dina oqo sa vakarau me vala kei Jerusalemi ko tui Papiloni e na siga dina oqo. Ia mo cavuta na vosa vakatautauvata ki na mataqali dautalaidredre, ka kaya vei ira, sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, mo viri toka e dua na kuro, viri toka ga, ka sova kina na wai. Mo qai biuta kina na lewena, na tikina vinaka kece ga, na sagana kei na tabana, vakasinaita e na sui digitaki. Mo kauta na sipi sa uro, ka vakama tale ga na suina e rukuna, me sa kere vakavinaka sara, me ra vakasaqa tale ga na kena sui e loma ni kuro. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, e na ca na koro sa vakadavedra, na kuro sa tu kina, na kena de ni kuro, na kena de ni kuro sa sega ni takali mai kina. Me kau vakatikina mai na lewena, me kakua kina na vakawiri madigi, e na vuku ni kena dra ni sa tu ga vua, sa tauca ko koya e na dela ni vatu. Sa sega ni levia ki na qele me ubia e na kuvu ni soso, me na vakatubura kina na cudru me ia na veicudruvi. Au sa tauca na kena dra e na dela ni vatu, me kakua kina ni tabonaki. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, e na ca na koro sa vakadavedra. Io, ko i au, kau na binia me levu na ikelekele buka. Kelea na buka, vakaqaqa na buka, mo vakabuta vakavinaka na lewe ni kuro, ka vakaboivinakataka e na boro, me kama tale ga na sui. Me qai toka ni sa lala e na kena qilaiso sa waqa, me katakata, ka kama na kena parasa, ka vakawaicalataki e loma ni kuro na kena duka. Me yavu na kena de ni kuro. Sa vakaocataki wale ko koya, a sa sega ni takali tani vua na kena de ni kuro levu, me tiko ga e na buka waqa na kena de ni kuro. Sa ka velavela na nomu dukadukali, ni kau a vakasavasavataki iko, ia ko a bese ga ni savasava. Ko na sega kina ni vakasavasavataki tale mai na nomu dukadukali, kau na vakayacora mada vei iko na noqu cudru. O i au ko Jiova kau sa cavuta, e na yaco ga, niu na cakava, kau na sega ni suka ki muri, kau na sega tale ga ni vosota, kau na sega tale ga ni veivutuni, me vaka na nomu itovo, ka vaka na nomu ivalavala, era na lewai iko, sa kaya na Turaga ko Jiova. Sa yaco tale vei au na vosa i Jiova ka vaka, ko iko na luve ni tamata, raica, Au sa kauta tani vakasauri mai vei iko o koya ko sa dau vinakata vakalevu. Ia mo kakua ga ni yaso se tagicaka, me kakua tale ga ni tiri na wai ni matamu, mo kakua ni qoqolou, mo kakua tale ga ni tagicaka na mate. Mo vakaisala ga ka daramaka vei iko na nomu ivava. Kakua ni ubia na tebe ni gusumu, ka mo kakua ni kana ena burua. Ia ka'u a vosa vei ira na tamata ena mataka, a sa ciba na watiqu ena yakavi. Ia ka'u sa kitaka ena mataka me vaka na ka sa vakaroti vei au. A ra sa kaya vei au ko ira na tamata, O na sega li ni tukuna vei keimami, se bale vakacava vei keimami na ka oqo ko sa cakava? Au a qai kaya vei ira, Sa yaco mai vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Mo kaya vei ira na mataqali i Isireli, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Raica, au na vakacacana na noqu vale tabu, o koya na nomudou kaukauwa dou sa dokai kemudou kina, ka sa daumaka kina na matamudou. Mo sa dau lomana tale ga na yalomudou, ia na luvemudou tagane kei na luvemudou yalewa, ko ira dou laiva yani, era na bale ena iseleiwau. Ia dou na kitaka me vaka na ka ka'u sa kitaka, dou na sega ni ubia na tebe ni gusumudou, ka dou na sega ni kana ena burua. Ena vakaisala tale ga na ulumudou, ka vakaivava na yavamudou. Dou na sega ni yaso se tagi, ia sa na lutu sobu na yagomudou ena vuku ni nomudou ivalavala ca. Ka dou na dui vutugu vakataki kemudou, ia ko Isikeli ena kemudou ivakatakilakila. Na ka kece ka cakava ko koya dou na cakava vakakina. Ia ni sa yaco na ka oqo, dou na qai kila ni sa i au na Turaga ko Jiova. O iko tale ga, na luve ni tamata, ena sega beka ni yaco ena siga ka'u sa kauta tani kina vei ira na nodra kaukauwa kei na nodra marau lagilagi, na ka era sa matalau kina, kei na ka sa lasa kina na yalodra, na luvedra tagane kei na luvedra yalewa? Ena siga ko ya ena qai lako mai vei iko ko koya sa dro me vakarogoya ki na daligamu. Ena siga ko ya ko na vosa vei koya sa dro, io, ko na vosa, ka sega ni galu tiko. Ia ko na yaco me kedra ivakatakilakila, ka ra na kila ni sa i au ko Jiova. Wase 25. A sa baci yaco tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, O iko na luve ni tamata, mo vakanamata mada vei ira na luve i Amoni, ka parofisaitaka na ca vei ira, ka kaya vei ira na luve i Amoni, Mo rogoca na vosa ni Turaga ko Jiova. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Ni ko sa vakaueue ki na noqu vale tabu, ni sa vakacacani, kei na vanua ko Isireli ni sa lala, kei na mataqali Juta, ni ra sa vakabobulataki. O koya oqo mo kila ka'u na soli iko kina vei ira na kai na tu i cake, me ra taukeni iko, ka ra na vakatura na nodra vale vakaturaga e tikimu, ka cakava na nodra itikotiko e tikimu. Era na kania na vuata ni nomu vanua, ka gunuva na memu wai ni sucu. Ia ka'u na cakavi Rapa me bai ni kameli, kei na nodra vanua na luve i Amoni, me ikotokoto ni qele ni sipi. Ia dou na kila ni sa i au ko Jiova. Ni sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Ni ko sa vakasausau ligamu, ka vakabutubutu, ka reki ni ko sa beca sara e na vu ni yalomu na vanua e Isireli, o koya oqo mo kila, au na dodoka yani na ligaqu vei iko, ka soli iko mo nodra itoki ni valu na veimatanitu tani. Ia ka'u na muduki iko tani mai vei ira na veimataqali, ka vakarusai iko tani mai na veivanua. Au na vakawabokotaki iko, ia ko na kila ni sa i au ko Jiova. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Ni sa kaya ko Moapi kei Sia, Raica, sa qai vakataki ira kece na veimatanitu na mataqali i Juta. O koya oqo mo kila, au na dolava kina na iyalayala i Moapi mai na veikoro, io, na nona veikoro mai na nona iyalayala. Oqori ka uasivi cake e na vanua, ko Peci Isimoci, kei Peali Mioni, kei Kiriaceimi. Vei ira na kai na tu i cake, kei ira na luve i Amoni, ka solia me ra taukena, me ra kakua ni nanumi tiko na luve i Amoni e na veivanua. Ia ka'u na cudruvi Moapi, ka ra na kila ni sa i au ko Jiova. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Ni sa cudruvi ira na mataqali i Juta ko Itomi, ka sa caka cala vakalevu vei ira, ka sa saumi ira ko koya. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, Au na dodoka tale ga na ligaqu vei Itomi, ka vakaotia tani mai kina na tamata kei na manumanu. Ia ka'u na vakalalataka sara mai Temani ka yala ki Titana. Era na bale e na iseleiwau. Ia ka'u na vakayacora na noqu cudru vei Itomi e na ligadra na noqu tamata na Isireli. Ka ra na cakacaka mai Itomi me vaka na noqu cudru ka vaka na noqu lesa, ka ra na kila na noqu veicudruvaki, sa kaya na Turaga ko Jiova. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, ni ra ia na veicudruvaki na kai Filisitia, ka ra ia na veicudruvaki ena yalo dauveibeci, me ra vakarusa ena vuku ni veicati makawa. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, raica, au na dodoka na ligaqu vei ira na kai Filisitia, ka muduki ira tani na kai Kireci, ka vakarusai ira era vo mai baravi. Ia kau na vakayacora vei ira na veicudruvaki levu kei na veivunauci vakacudrucudru, ka ra na kila kina ni sa i au ko Jiova, niu sa vakatauca vei ira na noqu cudru. Wase 26. Ia ena ika11 ni yabaki, ena imatai ni siga ni vula, sa yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, ni sa vosataki Jerusalemi ko Taia, ka kaya, Ue, sa ramusu ko koya, ka nodra matamata ni koro ko ira na veimataqali. Sa vuki mai vei au ko koya. Au na vakavutuniyautaki, ni sa lala mai ko koya. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, ka vaka, Mo kila, au sa veimecaki kei iko, Taia, ia kau na kauta cake mai vei iko na veimatanitu e vuqa, me vaka na ua ni sa se mai ki na wasawasa. A ra sa vakarusa na bai kei Taia, ka basuka sobu na kena veivale cecere. Ia kau na taviraka tani na kena kuvu ni soso, ka vakatautauvataki koya kei na dela ni vatu. Ka na yaco me isausau ni lawa e loma ni wasawasa, ni sa i au ka cavuta, sa kaya na Turaga ko Jiova. Ia ena yaco ko koya me nodra toki ni valu na veimatanitu. A luvena yalewa tale ga mai Tailevu era na mate ena iseleiwau. Ka ra na kila ni sa i au ko Jiova. Ni sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Raica, au na kauti Nepukanesa na tui Papiloni ki Taia, mai na mata ni tokalau, ko koya na nodra tui na tui, kei na ose, kei na qiqi ni valu, kei na ivalu e vodo ose, kei na ivavakoso, kei na tamata e lewe vuqa. Na luvemu yalewa mai Tailevu ena vakamatea ko koya ena iseleiwau. Ia ena cakava na kemu vale ni valu, ka viria na kemu suva, ka vakaduria na kemu ivakaruru. Ia na kemu itukituki ni bai ena vakaduria ko koya ki na nomu bai, ka basuraka sobu na nomu vale cecere ena nona matau. Ni sa levu na nona ose ena kuvuci iko taucoko na nodra kuvu ni soso, ena vuku ni domo ni valu sa vodo ose, kei na qiqi ni yaya, kei na qiqi ni valu, ena yavala kina na nomu bai. Ni sa curu ko koya ki na nomu matamata ni koro, me vaka ni sa curumi na koro sa kabasu. Ena ququ ni nona ose ena butuka kece kina na nomu sala, ena vakamatei ira na nomu tamata ena iseleiwau, kei na nomu bai ni valu kaukauwa ena bale sobu ga ki na qele. A ra na tokitaka na nomu iyau, ka koveraka na nomu ka ni veivoli, ka ra na basuka sobu na nomu bai, ka vakacacana na nomu veivale domoni. Ia era na viritaka ki loma ni wai na nomu veivatu, kei na nomu kau ni vale, kei na nomu kuvu ni soso. Ia kau na vakaotia na domo ni nomu meke, ia na domo ni nomu api ena sega tale ni rogo. Ia kau na kacivi iko mo tautauvata kei na dela ni vatu, ko na yaco me isausau ni lawa, ko na sega tale ni tara. Ni sa i au ko Jiova, kau sa cavuta, sa kaya na Turaga ko Jiova. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova ki Taia, ni sa rorogo na nomu bale, ka ni ra vutugu tiko ko ira na vuetaki, ni sa ia na veivakamatei ena kemu maliwa, me na qai sega li ni yavavala kina na veiyanuyanu? Era na qai lako sobu mai na nodra itikotiko na turaga kece ni wasawasa, ka biuta na nodra itutuvi, ia era na luvata tani na nodra isulu veivolavolai. Era na vakaisulu ena sautaninini, era na tiko sobu ki na qele, ka sautaninini tiko ga, ka kidacalataki iko. A ra na taurivaka na lele ena vukumu, ka kaya vei iko, na kemu rusa, ko iko ka tawa ena kaiwai. Na ko rorogo, ka dau gumatua mai na wasawasa, ko koya kei na lewena, ka ra dau veivakarerei vei ira kece ga era tiko kina. Ena qai sautaninini na veiyanuyanu ena siga ni nomu bale, io, ena kidroa na veiyanuyanu ena loma ni wasawasa ni ko sa lako tani. Ni sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Niu na vakalalataki iko me vaka na veikoro sa sega tiko ni tawa. Niu na kauta cake mai vei iko na wasa titobu, ka na sa luvuci iko na wai levu. Ni na kauti iko sobu kei ira era lako sobu ki na ikeli, vei ira na tamata e liu, ka vakatikori iko ena ruku i vuravura, ena veitikina sa rusa makawa, kei ira era lako sobu ki na ikeli, mo kakua ni tawa tale. Niu na vakatikora tale ga na iukuuku ena nodra vanua na bula. Kau na qai kacivi iko mo ka rerevaki, ia ko na qai yali sara. Ia kevaka ko sa dau qarai, ko na sega sara ni kune tale. Sa kaya na Turaga ko Jiova. Wase 27. A sa kaya vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ia ko iko, na luve ni tamata, mo taurivaka na lele ena vuku i Taia, ka kaya ki Taia, Ko iko ka toka mai na toba, ka nodra koro dauveivoli na tamata mai na veiyanuyanu e vuqa. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Ko iko Taia, ko sa kaya, Au sa koro lagilagi duadua. Sa tu mai na loma ni wasawasa na nomu iyalayala. Ko ira na kemu matai era sa tarai iko mo koro lagilagi duadua. Era sa cakava kece na papa ni nomu waqa ena damanu ni siniri. Era sa taura na sitari ni Lepanoni me caka kina na nomu ivana. Na oki ni Pasani era sa taya kina na nomu ivoce. A nomu itikotiko era sa cakava ena dakua e vono tabua, ka kau mai na veiyanuyanu ko Kitimi. Na lineni matailalai ni Ijipita ka veivolavolai sa i koya ko sa vakarewataka me nomu laca. A isulu pelu ka lokaloka e kau mai na veiyanuyanu i Ilaisa na nomu ivakaruru. O ira na kai Saitoni kei na kai Arivati sa ra nomu lewe ni waqa. Ko ira na nomu vuku era tiko vei iko Taia, sa ra nomu turaga ni waqa. O ira na qase ni Kipali kei ira na kena tamata vuku sa ra tiko vei iko me ra nomu dausaubulu. Na waqa kece ga ni wasawasa kei ira na lewe ni waqa sa ra tiko vei iko me ra oga ena nomu iyau ni ra dauveivoli kei iko. O ira na kai Peresia kei na kai Luti kei na kai Futi era sa tiko me ra nomu bati, ka me ra nomu tamata ivalu. Na isasabai kei na ivakaruru ni ulu era sa rubeca e tikimu. Era sa vakaraitaka na kemu iukuuku. O ira na kai Arivati kei na nomu bati era sa tu e dela ni nomu bai ena veiyasana. Kei ira na tamata qaqa era sa tiko ena nomu veivale cecere. Na nodra isasabai era rubeca ena kena lalaga ena veitikina. Era sa cakava na nomu lagilagi me sa uetaki sara. O Tasisi sa dauveivoli kei iko ena vuku ni kena levu ni iyau kece ga. Na siliva, na aironi, na tini, kei na uma era sa veivolitaka ena nomu rara ni veivoli. O Javana kei Tupali kei Meseki era dauveivoli kei iko. Na tamata kei na iyaya parasa era sa veivolitaka ena nomu rara ni vovoli. O ira na mataqali ni tokama era sa veivolitaka na ose, kei na ose ni valu, kei na miule, ena nomu rara ni veivoli. O ira na kai Titana era dauveivoli kei iko, na lewe ni yanuyanu e vuqa. Era dau volia na ka ko sa rawata. Na ileu tabua kei na eponi era kauta vei iko me kena ivoli. Ko Siria sa dauveivoli kei iko ni sa ka levu na iyaya ko sa cakava. Na emeralita kei na isulu lokaloka kei na isulu veivolavolai kei na lineni matailalai kei na lase damudamu kei na rupi era veivolitaka ena nomu rara ni vovoli. Ko Juta kei na vanua ko Isireli era dauveivoli kei iko na witi ni Minici kei Paneke kei na oni kei na waiwai kei na drega era sa volitaka ena nomu rara ni vovoli. Ko Tamasiko sa dauveivoli kei iko ena iyaya levu ko sa cakava, ena vuku ni levu ni iyau kece ga, ena waini ni Eliponi kei na vutika ni sipi sa vulavula. Ko Tani tale ga kei Javana era dauveivoli ena nomu rara ni vovoli. Na aironi makamaka livata kei na kasia kei na kalamo sa tu ena nomu rara ni vovoli. Ko Titana sa dauveivoli kei iko ena isulu me tevuki ena qiqi vakaturaga. Ko Arepea kei na turaga kece ga ni Kitari era sa dauveivolitaka kei iko na lami kei na sipi tagane kei na me. Ena ka oqo era dauveivoli kei iko. Ko ira na dauveivoli mai Sipa kei Reama era sa dauveivoli kei iko. Na vuanikau kece ga e boi vinaka sara kei na vatu talei kece ga kei na koula era sa volitaka ena nomu rara ni vovoli. Ko Karana kei Kane kei Iteni kei ira na dauveivoli mai Sipa, kei Asuri, kei Kilimati, era dauveivoli kei iko. O ira oqo era sa dauveivoli kei iko ena iyaya kece ga, ena itutuvi pelu, kei na isulu veivolavolai, kei na kato isulu talei. Sa vau ena dali, ka caka ena sitari, kei na ka eso ko sa dauveivolitaka. O aga ni Tasisi sa dau usai au ki na nomu rara ni vovoli, ia ko sa vakavutuniyautaki, ka sa rogo sara e loma ni wasawasa. Era sa kauti iko ki na dua na wasa levu ko ira na nomu dauvoce, ko sa kasere ena tokalau e loma ni wasawasa. Na nomu iyau kei na nomu rara ni vovoli, na nomu ka ni veivoli, na nomu lewe ni waqa kei na nomu turaga ni waqa, na nomu dausaubulu, kei ira era oga ena nomu iyau dauveivolitaki, kei ira kece ga na nomu tamata ivalu ka tiko vata kei iko, kei ira kece ga na nomu era tiko ena kemu maliwa, era na lutu romu e loma ni wasawasa ena siga ko sa rusa kina. Ena yavala na biau ni sa rogo na nodra tagi na nomu turaga ni waqa, ka ra na sobu mai na nodra waqa ko ira kece era dauvoce, kei ira na lewe ni waqa, kei ira kece era turaga ni waqa, ka ra na tu e vanua. Ka ra na tabalaka na domodra ena vukumu, ka tagi vakalevu, ka kabua ki na uludra na kuvu ni soso, era na qiqi voli tiko ena dravusa. Ka ra na casia sara na uludra ena vukumu, ka vauci ira ena isulutaga, ka ra na tagicaki iko. Ni sa rarawa na lomadra, ka ra na qoqolou ena rarawa. Ka ni ra ia na tagiyaso, era na leleivaki iko ena dua na lele, ka kaya, Na koro cava me rau vakatauvatani kei Taia, sa vagalui vakaoqo mai na loma ni wasawasa? Ni sa yau ki vanua na nomu kamunaga mai na veiwasawasa. Ko a vakasaututaki ira kina na veimataqali e vuqa. Ko a vakavutuniyautaki ira na tui kei vuravura ena kena levu ni nomu iyau kei na nomu ka e dauveivolitaki. Ena siga ko a kasere kina ena ua ena wai titobu, sa qai rusa vata na nomu iyau e dauveivolitaki kei ira na nomu ena kemu maliwa. O ira kece na lewe ni veiyanuyanu era sa kidacalataki iko, o ira tale ga na nodra tui era sa rere vakalevu sara, era sa vakaveveku mata. O ira na dauveivoli ena veimataqali era na vakasiusiutaki iko. Ia ko sa yaco mo ka rerevaki, ia ko na qai yali sara. Wase 28. Sa yaco tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo kaya vua na tui Taia, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Ni sa viavialevu na lomamu, ka ni ko sa kaya tale ga, Ko i au sa dua na kalou, kau sa tiko ena itikotiko ni Kalou ena loma ni wasawasa. Ia ko sa tamata ga, ko sa sega ni kalou, ka ko sa nanuma na lomamu ni sa loma ni kalou. Raica, sa vuku ko iko, ka lialia ko Taniela. Sa sega e dua na ka vuni me ra vunia vei iko. Ena nomu vuku kei na nomu yalomatua ko sa rawata kina na nomu iyau. Ka ko sa binia na koula kei na siliva ki na nomu vale ni yau. Ni sa levu na nomu vuku kei na nomu dauveivoli, ko sa vakalevutaka kina na nomu iyau. Ia sa viavialevu na lomamu ena vuku ni nomu iyau. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, Ni ko sa nanuma na lomamu ni sa loma ni kalou, raica, au na kauti ira mai vei iko na kai tani, na nodra qaqa na veimatanitu, ka ra na ucuna na nodra iseleiwau me cudruva kina na nomu vuku lagilagi, ka ra na vakacacana na nomu matavinaka. Era na biuti iko sobu ki na rusa, ia ko na mate, me vakataki ira era vakamatei ena loma ni wasawasa. Ko na kaya tiko li ena mata i koya sa vakamatei iko, Sa kalou ko i au? Ia ko sa tamata ga, ko sa sega ni kalou, ena liga i koya sa vakamatei iko. Na mate era na mate kina na tawacili, ko na mate ga kina ena ligadra na kai tani, ni kau sa cavuta, sa kaya na Turaga ko Jiova. A sa yaco tale vei au na vosa i Jiova ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo lelevaki koya na tui Taia, ka kaya vua, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Sa i iko sa vakaotia sara na kena ivakarau, ko sa vutu ni vuku, ko sa lagilagi duadua ga. Ko a tiko mai Iteni na were ni Kalou. Ko sa ubi ga ena vatu talei kece ga na saritiusi, na topasa, na taiamodi, na perili, na onikisa, kei na jasipa, na safaia, na emeralita, kei na rupi, kei na koula. Sa mataitaki oti na nomu tebereli kei na nomu bitu ni vakatagi sa tu vei iko. Ia ena siga ko a buli kina, sa vakarautaki tu. Ko iko na jerupi ka lumuti na kena ivakaruru. Ia ka'u a vakatikori iko, ko a tiko e na ulunivanua tabu ni Kalou. Ko a veilakoyaki tu e na loma ni vatu bukawaqa. Sa dodonu sara ko iko e na nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina, ni se bera ni kune vei iko na caka cala. Ni sa levu na nomu dauveivoli era sa vakasinaiti iko e na ivalavala kaukauwa, ia ko sa ivalavala ca. O koya oqo ka'u na vakacacataki iko tani kina mai na ulunivanua ni Kalou. Ia ka'u na vakarusai iko tani, na jerupi sa ivakaruru, mai na loma ni vatu bukawaqa. Sa laveti cake na lomamu e na vuku ni nomu lagilagi. O sa vakacacataka na nomu vuku ni ko sa mata vinaka. Ka'u na viritaki iko ki na qele. Ka'u na laivi iko tu e matadra na tui, me ra raici iko, ni sa levu na nomu caka cala kei na caka cala ni nomu dauveivoli. Ko sa vakacacana kina na nomu veiyasana tabu. O koya oqo ka'u na vakayacora kina na bukawaqa mai na kemu maliwa, ka na sa kani iko. Ia ka'u na vakamai iko mo sa dravusa e dela i vuravura, e matadra kece era raici iko. O ira kece vei ira na veimataqali era kilai iko era na kidacalataki iko. Ko na yaco mo ka ni veivakarerei, ia ko na yali sara. A sa yaco tale vei au na vosa i Jiova ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo vaqara na matamu ki Saitoni, ka parofisaitaka na ca e na yaco kina, ka kaya, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Raica, ko i au ka'u sa veimecaki kei iko, Saitoni. Ia ka'u na vakacaucautaki e na kemu maliwa, ka ra na kila ni sa i au ko Jiova, ni'u na ia na veicudruvi vua, ka sa vakarokorokotaki vua. Ni'u na vakayacora vua na mate dauveiveitauvi, kei na dra ki na nona sala ni koro, ka ra na bale ko ira na vuetaki e na kena maliwa e na iseleiwau sa na lauti koya e na veiyasana. Ka ra na kila ni sa i au ko Jiova. Ia e na sega tiko vei ira na mataqali i Isireli e dua na kedra soni dauveilau, se dua na kedra wa vakavotona e dauveivakararavataki vei ira kece era tiko vakavolivoliti ira ka beci ira. Ka ra na kila ni sa i au na Turaga ko Jiova. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Ni'u na vakasoqoni ira oti na mataqali i Isireli mai vei ira na veimataqali era dui vakasevi kina, ka ni'u sa vakarokorokotaki vei ira na matadra na veimatanitu, era na qai tiko ga e na nodra vanua ka'u a solia vei Jekope na noqu tamata. Ka ra na tiko vakacegu kina, ka tara vale, ka tea na veiwere ni vaini. Io, era na qai tiko vakacegu, ni'u sa na cudruvi ira oti kece era beci ira ka ra tiko vakavolivoliti ira, ka ra na kila ni sa i au ko Jiova na nodra Kalou. Wase 29. E na ikatini ni yabaki, e na ikatini ni vula, e na ika-12 ni siga ni vula sa yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo vaqara na matamu vei Fero na tui Ijipita, ka parofisaitaka na ka e na yaco vua, kei na ka e na yaco ki Ijipita taucoko. Mo kaya mada, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Raica, ko i au na nomu meca, ko iko Fero na tui Ijipita, na gata levu sa koto e na maliwa ni nona uciwai. O koya ka kaya, Sa noqu na noqu uciwai, ia ko i au ka'u sa cakava ga me noqu. Ia ka'u na vakacoba na siwa ki na gusumu, ka vakabita na ika e na nomu uciwai ki na varimu. Ka'u na yarataki iko cake mai na loma ni nomu uciwai, ia na ika kece ga e na nomu uciwai e na kabita na varimu. Au na biuti iko laivi tale ga ki na veikau, ko iko kei na ika kece ga e na nomu uciwai. Ko na lutu ki na dela ni vanua, dou na sega ni vakasoqoni se kumuni vata. Ka'u sa soli kemudou kina me kedra na manumanu ni vanua kei na manumanu vuka. A ra na kila na kai Ijipita kece ga ni sa i au ko Jiova, ni ra sa nodra ititoko gasau na mataqali i Isireli. Ni ra sa tauri iko e na ligamu, ko sa qai ramusu, ka sa mavoa sara kina na tabadra. Ia ni ra sa vakaraviti iko, ko sa ramusu, ka tu vakadua sara kina na tolodra. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, Raica, au na vakayacora vei iko na iseleiwau, ka muduka tani vei iko na tamata kei na manumanu. Ia na vanua ko Ijipita e na lala ka lekutu. Ka ra na kila ni sa i au ko Jiova, ka ni sa kaya ko koya, Sa noqu na uciwai, ia ko i au ka'u sa cakava. O koya oqo ka'u sa veimecaki kina kei iko kei na nomu uciwai, ia ka'u na vakalalataka sara na vanua ko Ijipita me lekutu tu ga, mai Mikitoli ka yala ki Saini, ka yala ki Iciopea. E na sega ni lako voli kina e dua na yava ni tamata, se dua na yava ni manumanu, e na sega tale ga ni tawa ka yabaki 40. Ia ka'u na vakalalataka na vanua ko Ijipita me lala sara tu e na maliwa ni veivanua lala. A nona veikoro tale ga ena lala tu ga ena maliwa ni veikoro rusa ka yabaki 40. Ia ka'u na dui vakasevi ira na kai Ijipita ki na veimatanitu, ka dui biubiuti ira ki na veivanua. Ia ka sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, ni sa oti e 40 na yabaki, ka'u na qai vakasoqoni ira na kai Ijipita mai vei ira na lewe ni veivanua era dui vakasevi kina. Ia ka'u na kauti ira tale mai na kai Ijipita era a vakabobulataki, ka vakalesui ira ki na vanua ko Pacirosi, ki na vanua era a sucu kina. Ka ra na matanitu kaisi mai kea, ena matanitu kaisi sara vei ira na veimatanitu. Ena sega tale ga ni vakalevulevui koya tale ki na veimatanitu, ni'u na vakalailaitaki ira, me ra kakua ni nodra turaga tale na veimatanitu. Ia ena sega tale ni nodra ka na mataqali Isireli me ra vakararavi kina. Na ka ga me ra vakananumi kina ena nodra caka cala ni ra golevi ira, ia era na kila ni sa i au na Turaga ko Jiova. Ia ena ika-27 ni yabaki, ena imatai ni vula, ena imatai ni siga ni vula, sa qai yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, ko Nepukanesa na tui Papiloni ka lavaka vei ira na nona ivalu e dua na cakacaka levu me ca kina ko Taia. Era sa ulucou kece, ka drakula kece na tabadra, ia ka sa sega na kena isau vua, se vei ira na nona ivalu mai Taia, ena vuku ni cakacaka sa cakava kina ko koya. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, Raica, au na solia vei Nepukanesa na tui Papiloni na vanua ko Ijipita me kena isau. Ia ena kauta ko koya na kena lewe vuqa, ka tokitaka na kena itoki ni valu, ka kovea na kena iyau. Ia oqori na kedra isau na nona ivalu. Ka'u sa solia vua na vanua ko Ijipita me kena isau ni cakacaka sa cakava ko koya ena vukuqu, sa kaya na Turaga ko Jiova. Ena siga ko ya ka'u na cakava me kubu na kaukamea ni mataqali Isireli. Ia ka'u na solia vei iko mo vosa doudou ena kedra maliwa, ka ra na kila ni sa i au ko Jiova. Wase 30. Sa yaco tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo ia na parofisai, ka kaya, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Dou qoqolou, ulei na siga ko ya, ni sa voleka mai na siga, io, sa voleka mai na siga i Jiova, na siga loaloa, ena kedra gauna na veimatanitu. Ia ena tau ki Ijipita na iseleiwau, kei na rarawa levu ena tauvi Iciopea, ni ra qai bale na moku mai Ijipita, ni ra kauti ira tani tale ga na kena lewe vuqa, ka sa talaraki sobu na kena yavu. Ko Iciopea, kei Futi, kei Lipea, kei ira kece era dui kaikai, kei Kupi, kei ira na nodra ito na lewe ni vanua, era na qai bale vata kei ira ena iseleiwau. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Era na bale tale ga ko ira era totaki Ijipita. Ia, ena yali sobu na nona kaukauwa sa viavialevu kina, mai Mikitoli ka yala ki Saini, era na bale mai kina ena iseleiwau, sa kaya na Turaga ko Jiova. Ena qai lala tu oqori ena maliwa ni veivanua lala, na nona veikoro tale ga ena qai tu vata kei na veikoro sa rusa. A ra na kila ni sa i au ko Jiova, ni'u sa tutuvaka na buka waqa mai Ijipita, ka ni ra sa vakarusai kece na nona ito. Ena siga ko ya era na lako yani mai vei au eso na italaki ena waqa me vakarerei ira na kai Iciopea era tiko wele. Ia ena tauvi ira na rarawa levu me vaka ena siga kei Ijipita. Ka raica, sa lako tu mai. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Au na vakaotia tale ga na lewe vuqa mai Ijipita ena liga i Nepukanesa na tui Papiloni, o koya vata kei ira na nona tamata na batiqaqa ni veimatanitu. Era na kau mai me vakarusa na vanua, ka ra na ucuna na nodra iseleiwau me yaviti Ijipita, ka vakasinaita na vanua ena moku. Ia ka'u na vakadiva na uciwai ka volitaka na vanua ki na ligadra na tamata ca. Ia ka'u na vakacacana na vanua kei na ka kece sa tiko kina ena ligadra na kai tani, ko i au ko Jiova ka'u sa cavuta. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Au na vakarusa tale ga na matakau, ka muduka tani na nodra veika lasu mai Nofi. Ia ena sega tale e dua na tui ni vanua ko Ijipita. Au na vakatubura tale ga na rere ena vanua ko Ijipita. Ia ka'u na vakalalataki Pacirosi, ka tutuvaka na buka waqa mai Soani, ka ia na veicudruvi mai No, ka sorovaka na noqu cudru ki Sini, na vu ni nodra kaukauwa na kai Ijipita, ka muduka laivi na kena lewe vuqa ko No. Au na tutuvaka tale ga na buka waqa mai Ijipita, ena rarawa vakalevu ko Sini, ia ko No ena basubasuki, ka vakararawataki ko Nofi ena veisiga. O ira na cauravou ni Eveni kei Pipiseci era na bale ena iseleiwau. Ia na lewe ni veikoro oqo ena vakabobulataki. Ia mai Tapenesi ena butobuto mai na siga, niu sa qai musuka mai kea na matana ki lagi ni Ijipita. Io, ena mudu mai vua na kena kaukauwa sa viavialevu. Ia ko koya ena tabonaki koya sara e dua na o, ko ira tale ga na luvena yalewa era na vakabobulataki. Au na ia vakaoqo na veicudruvi mai Ijipita, ka ra na kila ni sa i au ko Jiova. Ia ena ika11 ni yabaki, ena imatai ni vula, ena ikavitu ni siga ni vula, sa qai yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka: Ko iko na luve ni tamata, au sa musuka na liga i Fero na tui Ijipita, ka raica, ena sega ni vivi me bula, se viviraki kina e dua na wa me vauci, me kaukauwa kina me taura tale na iseleiwau. O koya sa kaya kina na Turaga ko Jiova: Raica, sa i au na meca i Fero na tui Ijipita, ia kau na musuka ruarua na ligana, koya sa kaukauwa, koya tale ga sa ra musu. Ia kau na vakalutuma tani mai na ligana na iseleiwau. Ia kau na dui vakasevi ira na kai Ijipita ki na veimatanitu, ka dui biubiuti ira ki na veivanua. Ia kau na vakaukauwataka na liga i tui Papiloni, ka solia na noqu iseleiwau ki na ligana. Ia kau na musuka ga na liga i Fero, ena vutugu tale ga na matana ena vutugu ni tamata sa vuetaki vakaca sara. Ia kau na vakaukauwataka na liga i tui Papiloni, ia na liga i Fero ena lutu sobu. Ka ra na kila ni sa i au ko Jiova, niu sa solia na noqu iseleiwau ki na liga i tui Papiloni, ka sa dodoka ko koya ki na vanua ko Ijipita. Ia kau na dui vakasevi ira na kai Ijipita ki na veimatanitu, ka dui biubiuti ira ki na veivanua, ka ra na kila ni sa i au ko Jiova. Emeni.